Bai rok ang kha khlai norok jotono kaham no tongna. Tei tini no video ni bisingtwi chwng haino hai teisa swrwnglai phainai English grammar ni chikon se part, obo wngkha voice change tei WH question bai khe frame khainai oborok. So, norok video paisakna nai tongdi. Ang kha khlaio obo helpful wngna nokni bagwi, bwskango jara competitive exam ni bagwi prepare khai tongnai rok, JRBT, especially Group D tei Group C ni bagwi. Hingke amswkno nongthani koimung norok video paisakno nai tongdi bai rok. Phaidi hingke puilani saiman laino voice change, voice no Kokborok bai hinwi mano chwng khorang. Hingke o voice two types tongo, active voice tei babaisa baisa hingke passive voice. Active voice tamno hini hingka hingke, the verb that expresses the action done by the subject is called active voice. Passive voice hingka hingke, the verb that expresses what is done to the subject is called passive voice. Hingke o definition no nugwi norok hoitoba confuse nangwi tongmano, kokrwi bujiya phano kunu wngya. Example o chwng jephuru thangana eba phunukmari, aphuru no chwng jotono clear wngwi thango. Hai phano kisa sai rwno, Kokborok o voice change wngkha hingke kokthaini gwrwngno swlaimung bo hinwi mano. Phiyaba kok khe omo se kok bwtangni gwrwng swlaijak phano bini meaning eba kok mang khe same no tongnai. Phaidi hingke chikonsa example Kokborok bai nai lailene bai khe active voice o example, ang mai chao. Hingke obono passive voice o twlangkha hingke mai ang bai chajago. Naidi oro active voice o ang mai chao, passive voice o hingka hingke mai ang bai chajago. Naidi oro same kok no sajagwi tongo waini khai kokthaini kisa gwrwng swlaima bai se. Ang mai chao no mai ang bai chajago. Hingke obono wngkha active voice bai passive voice ni kisisa pherlaimung. Kunu confusion na kwrwi. Tei kaisa example, the child eats an apple. Cherai apple chao. Omono passive voice o hwnkhe, an apple is eaten by the child. O kaisa kokno no duita dui rokom khe sajak kha oro. Puilani o hwnkhe cherai apple chao, tolani o hwnkha hwnkhe apple chajak kha cherai bai. Active voice o the child wngkha subject, eats hwnkhe verb, an apple hwnkhe object eba noun. Hinkhe oboni kisa rules tongo, active voice o hwnkhe puila subject tei verb plus object tongna nangnai. Hinkhe obo haino passive voice o hwnkha hinkhe puila phainai object or noun, an apple, amoni pore phainai verb is eaten by the child, paithago hwnkhe subject. My uncle will help me. Ani uncle ano chubanai. Passive voice, I will be helped by my uncle. Ang chubajaknai ani uncle bai. Jephuru bo passive voice o hwnkhe by rok use khlaijaknai no khlaijaknai, amo muitu nagdi bai rok. Tei kaisa example, they were building a house. Borok tangkha kaisa nok. Passive voice o twlangkha hwnkhe abo wngnai, a house was being built by them. Kaisa nok tangjak kha borok bai hinwi thanai. By them means borok bai. Hinkhe o a house omono puila o phainai passive voice o hinkhe obono object, obono bini rules. WH question. WH question tamo? WH question jephuru chwng keboni thani information, facts, data, obo hairokno mungsaswk saimanna muchung kha hinkhe aphuru chwng swngnani nango. Abono wngkha WH question rok. Hinkhe WH question ni kilama types tongo, nai nai leno aborok. Aborok wngkha where, who, when, what, why, which, whom, whose, tei how. Where means bo jaga eba bo thaio, Bangla bai khe kothai, where bo jaga, who sabo, who sabo, when buphuru, when hwnkhe buphuru, what tamo, what tamo, why hwnkhe tangwi, why tangwi, Bangla bai keno, which hwnkhe bomo, whom sabono, Whose saboni tei how hwnkha hwnkhe bahai khe. How hwnkhe bahai khe. Where, where hwnkhe chwng aphuru use khlaijago, jephuru chwng kunu thaini bumungrok saimano muchungo eba bo jaga abo hai situation rogono chwng where use khaio. Example, where are you going? Nwng boro thangwi tong? Where is my mobile phone? Ani mobile phone bo jaga eba boro? Where is the Taj Mahal situated? Taj Mahal bo thaio eba Taj Mahal bo jaga? Obo haino where chwng use khlaio. Who, who chwng thaichingno saimankha, who means sabo. Example, who are you? Nwng sabo? Number two, who is this? Bo sabo? Number three, who will go? Sabo thangnai? Hinkhe obo hai thousands teibo sentence, interrogative sentence, WH questions wngwi mano. When, when means to buphuru chwng jotono saimankha. When o aphuru no use khlaio jephuru chwng kunu jorano twi saimano muchungo eba jorano twi question khaijago aphuru no when. Example, when will you go? Nwng buphuru thangnai? When did you finish your homework? Nwng nini homework buphuru khaipaikha sa? Since when you're waiting here? Buphuruni simi nwng oro naising tongmani sa? Obo hai. What? What to belai kaisa common WH question ni bisingo. What means tamo. Simple example. What is your name? Nini mung tamo? Number two, what is the time right now? Tabuk bwswk tamkha eba dam bwswk eba tabuk jora bwswk? Number three, what kind of music is this? Obo bobo hai music eba obo bobo hai rwchapmung? Haiya khe ba obo bobo hai dhoroner rwchapmung? Why? Tangwi, tangwi chwng aphuru use khaio, jephuru chwng kunu wngmungni reason tangwi wngkha eba tangwi wngwi tong, oborok saimanna bagwi aphuru use khlaio why. Example, why did it happen? Obo tangwi wngkha? Number two, why do you think like this? Nwng tangwi abo hai uansuk? Number three, why not accepting? Tangwi yachakya? Which, which means to bomo eba khe ba bobo. Example, which book is your? Bo bijap nini? Number two, which color dress is your most favorite? Nini jotono sai chajakma dress color bomo? Number three, which color pen do you want? Bo color ni swikongno nwng san? Whom, sabono? Example, to whom will you send? Nwng sabono rohornai? Number two, to whom you are looking for? Nwng sabono naituk? To whom will you teach? Nwng sabono phwrwngnai? Whose, whose means saboni. Example, whose car is this? Obo saboni gari eba obo saboni malkhung? Whose bike is better? Saboni bike bisi chakuk eba saborokni bike bisi chakuk? Whose idea is this? Obo saboni idea? How, how means bahai khe eba bwswk. Abono karwibo how ni kisa use tongo. Simple how ni use wngkha, example, how are you? Nwng bahai tong? How old are you? Nini umor bwswk? How do this? Obo bahai khe khainai? How many? Bini Kokborok meaning hwnkha hinkhe kai bwswk. Jephuru chwng je manwino kaisa kainwi khe lekhawi mano eba tikiwi mano, aphuru no chwng how many use khlaijago. Example, chwng borok rok, bijap rok, tei mal mata, pun, tok, wak, thaichuk, thaipung jotono no chwng kaisa kainwi khaiwi lekhawi mano, aphuru no chwng how many use khlaijago. Example, how many books do you have? Nini thani kai bwswk bijap tong? How many people have died in that incident? A patimungo khorok bwswk borok rok thwikha? How many apples are there in the basket? Basket o thai bwswk apple tong? How much? Je manwini quantity kwrwi eba kheba je manwino chwng kaisa kainwi eba thaisa thainwi abo hai khe chwng lekhai maya, aphuru no use khlaijago how much. Example, kaisa kainwi khe lekhai maya, abo hai tam tam manwi rok tong hwnkha hwnkhe nobar eba liquid system, twi, dudh, kerosene, petrol, haising, nobar, abo hai kwbangma manwi tongo, je manwino chwng kaisa kainwi khe lekhai maya. Aphuru ni use khlaijago how much. Example, how much milk is in the fridge? Fridge o dudh bwswk tong? How much cost of this shirt? O kamchwlwi ni rangmari bwswk? How much time do we have to finish the test? O test no paina bagwi chwng bwswk jora nangno? How much money did you spend? Nwng rang bwswk swbaikha? How far means bwswk hakchal jora. Example, how far can it go? Bwswk hakchal jora abo thangmano? How far can he walk? Bwswk hakchal jora bo himwi mano? How far can she travel? Bwswk hakchal jora bo berai mano? Hinkhe bwswk hakchal jora ekta distance no jephuru sajago, aphuru no how far bai question khaijago. How long? Bwswk jora romwi. Jephuru kunu kaisa particular time eba jora khajakno twiwi question khaijago, aphuru no how long use khlaijago. Example, how long will you stay here? Nwng oro bwswk jora romwi tongnai? How long will he wait? Bwswk jora romwi bo naisingnai? How long will you write? Bwswk jora romwi nwng swinai? How long will Ram play? Ram bwswk jora romwi thwng tongnai eba thwngnai? How long will it take? Bwswk jora nangnai obo yachaknani eba naharnani? How long will it type? Bwswk jora romwi obo type khainai? How long will they read? Bwswk jora romwi borok porinai? How long will they write? Bwswk jora romwi borok swinai? How many times means wai bwswk, Bangla bai hinkhe kotobar. Wai bwswk thangkha, wai bwswk phaikha, wai bwswk nukkha, wai bwswk naikha, wai bwswk nainai, wai bwswk chanai, obo hai ono how many times obo use khlaio. Example, how many times did you went in Delhi? Delhi o nwng wai bwswk thangkha? Tongmano obo Delhi yaui Agartala hwnkha hinkhe question obo hai wngnai, how many times did you went in Agartala? Nwng wai bwswk Agartala o thangkha? Tomungno nwng wai bwswk gari chalokha hinkhe question obo hai wngnai, how many times did you drive the car? Romdi, nwng hati barsa o sal bwswk university o thangnai, hinkhe question obo hai wngnai, how many times will you go in university in a week? Hinkhe bai borok paithago ang omono sanai, norok sak sakno obo hai khe sentence swnamdi tei chatokdi, practice khlai tongdi. Hinkhe nongthani mungsa queries rok tongkha hinkhe regarding English grammar ni any topics, norok ano comment khlai sadi tei tini lesson amswkno, o lesson norok bahai nangjakha eba bahai wngjakha, obono comment khlai sadi tei phainai salogo bobo hai topics norok nangwi tong, ano comment khlai sadi bai borok, ang dakti dakti khe je mansak nokni bagwi chaitoknai. Hinkhe omo haino norok sal brum brumno nai tongdi tei swrwngwi tongdi. Video paisak nai tongmani bagwi, kwrwngwi tongmani bagwi ang bai baksa belaino hambai.